zot. Zot kone, mwa desam, enn paket fonksion partou, partou. Depi gramatin, mwa mem, mo pa kone konbien plas mo'nn ale, mo'nn sot Semin Guerrier, mo'nn vini la, mo'nn pas par Bambou. Tou bann sant sosial, tou bann sant kominoter pe fer fet zanfan, fet isi, fet laba, fet Lanwel. E depi enn de zour, sa inn koumanse, li pou ale ziska Lanwel, kouma zot tou kone. Alor, mo pou pas enn ti mesaz, me mo sagrin parski mo ti anvi kapav res pli lontan, koz ek zot enn tigit, reponn enpe plis kestion si zot ena bann kestion pou poz mwa. Me selman, mwa mem, mo panse ki dan 15, 20 minit, 20, 25 minit, koumsa mo pou bizin ale. Me selman, mo ti anvi nek dir zot ki, si zot anvi, si zot dakor ansam pou nou fer enn lekip, mo pena okenn problem. Mo kapav detanzantan vinn isi dan 20 regilierman, e nou travay ansam, nou travay pou landrwa, nou travay pou zot vilaz respektif, nou travay pou la sirkonskripsion, e lerla nou gete eleksion zeneral pou vinn kan li vini, e ansam lerla nou gete pou lavenir, kouma dir, antan e lie nou ava gete ki simin nou pou bizin pran. Me selman pou linstan, seki zot bizin kone, ki avan mo dir pou linstan zot bizin kone, mo nek ti anvi revinn lor eleksion vilaz pou felisit sa lekip ki zot mete la, e mo panse zot tre bien fer, mo panse zot bien fer, zot tre bien fer, e mo kone ki'nn arive dan eleksion la, akoz samem mo ankouraz Vincent pou nou al lakour, ki sa Lakour Siprem, e mo kone ki bann magouy finn arive, sinon laviktwar ti pou diferan, pena okenn dout. E si, kouma dir, sa sikse ki zot gagne la deza, li la, li montre vremem bann kamarad ki'nn poze dan lekip, zot ena enn kredibilite, parski kanmem, zot ena enn adverser divan zot, e malgre sa, zot reysi fer sa performans ki zot fer la. Donk, akoz sa ki mo, letan mo'nn diskit ek Vincent, mo ti kapav dir li, be, inn perdi, inn perdi, les tonbe. Me selman, letan mo'nn tann tou bann zafer ki ena, letan Vincent rakont mwa, mo'nn dir, nou al delavan, nou seye. Kanmem, enn kes lakour, se enn kes lakour. Me selman, anou get enn kou ki nou, anou fonse, nou ale, nou gete, nou al denons sa bann magouy ki'nn arive dan sa eleksion la, ki'nn anpes zot gagn sa viktwar total ki zot ti merite la. Donk sa se pou eleksion vilaz, me antouka, bravo. E mo ti anvi dir zot, donk, bann kamarad konseye ki'nn eli, mem o nivo de zot vilaz, oubien dan la sirkonskripsion nimero 20, antan ki minis di transpor, napena okenn problem. Si zot bizin mwa, mo pou touzour la. Vincent, li travay dan mo biro, li advisor, e zot ena kontak direk ar li. Donk, atraver li, otan problem ki nou kapav regle, nou a regle. Res kat bann ane pou sa gouvernman la reste o pouvwar, e mwa, mo pena okenn dout ki gouvernman la pou res o pouvwar, bann kamarad. Mo pena okenn dout, absoliman okenn dout. Detanzantan, ou tann bann lopozision pe fer palab, pe fer tel zafer, tel zafer. Me mwa, mo pena okenn problem lor seki lopozision pe dir. Zot gagn drwa dir seki zot anvi. Zot kone mwa, mo mem, mo enn politisien ki pas pli boukou mo letan dan lopozision. Zot konn mo listwar. Hein, mo ti enn ansien militan, mo ti nimero 2 dan MMM. Kan Bérenger ti malad, ti gagn kanser lagorz, ti al Lafrans, ti al swagn li pandan 9 mwa, 10 mwa. Mo ti lider MMM, mo ti lider lopozision, parski Bérenger pa ti trouv personn pou ranplas li apar mwa, e se a mwa ki li ti donn sa responsabilite pou diriz MMM kan li ti deor, e mo ti fer mo travay lider lopozision bien. Lot kote, ti ena enn gouvernman o pouvwar, Ramgoolam avek Duval ti o pouvwar, travay ti PMSD, e mo ti fer mo travay kom lider lopozision. E apre, kan Bérenger ti retourne, mo rann li so, le pos de lider di MMM. Mo kontigne mem dan MMM ziska ki an 2014, preske enn an, enn an edmi apre, eleksion 2014 ti vini, zot rapel, MMM ek Travayis ti al ansam. E lerla mem ki Lepep ti gagne, Pravind Jugnauth, nou ser Pravind Jugnauth ti vinn Premie Minis, ti ena enn lalians Lepep, savedir MSM, PMSD avek Collendavelloo, zot gagn eleksion, zot ti bat Travayis, MMM. E kan sa eleksion la ti fini, letan Bérenger, MMM inn gagn sa enn espes defet la, parski bann militan pa ti dakor ar alians la. Letan sa difikilte ki MMM inn gagne apre sa eleksion la, Bérenger, kom touzour, seki linn fer, linn fer enn zafer malonet ar mwa, linn al dir partou, sa lalians la inn fer akoz mwa, e mwa ki ti anvi fer lalians ek MMM, e lerla, linn rod, kouma dir, sali mwa dan MMM, mo fini santi ki li pe rod fer, linn rod, kouma dir, met mwa enn kote dan MMM, e mo ti trouv sa, kouma dir, enn zafer inzis, parski mwa, toultan, mo'nn lwayal vizavi li, mo ti pros ar li, mo ti konn li depi mo ena 16 an, 17 an, li ti ena sipa 24 an, 25 an lerla li, nou'nn ansam, e toultan mo'nn deryer li, mo'nn soutenir li, e toultan mo'nn donn li enn sirkonskripsion kado, parski nimero 14, pa ti enn sirkonskripsion MMM sa, mwa ki'nn fer sa vinn enn sirkonskripsion MMM. Toultan mo'nn eli an tet de lis laba. E sa eleksion 2014 la, sel sirkonskripsion ki ti gagn 3-0 MMM Travayis, se mwa, se 14. Mo ti ris de nouvo kandida ki ti vini enn de semenn, trwa semenn avan eleksion la, enn travayis ki apel Ezra Jhaboo, ek Lesjongard, ki ti vinn dan 14, e ti vinn trwa semenn avan eleksion, mo ris toulede, sel sirkonskripsion ti gagn 3-0 dan sa eleksion la, dan 2014. Parey kouma an 2010, ti ena enn lalians ble, blan, rouz, lerla Ramgoolam ek Pravind Jugnauth ti mars ansam dan sa eleksion 2010 la, ek PMSD, e MMM ti tousel. Donk, ti ena enn eleksion MMM kont ble, blan, rouz. E mo ti ankor dan MMM an 2010, mo pe dir zot la. E dan sa eleksion la osi parey, evidaman, ti enn lalians difisil pou bate. Zot devret kone ki nou ena 60 kandida, 30 dan lavil, 30 dan lakanpagn, parski ena 10 sirkonskripsion lavil, 10 sirkonskripsion lakanpagn. Donk, 30 dan lavil, 30 dan lakanpagn. E dan sa 30 kandida lakanpagn ki MMM ti mete, lor 30, mo tousel ti eli dan lakanpagn. 29 ti gagn bate, mo tousel ti eli dan sa eleksion kot enn lalians ble, blan, rouz pe mars kont MMM tousel, e mo ti enn depite dan 14, enn depite dan lakanpagn, vizavi Ramgoolam e Jugnauth ansam, ek so PMSD, mo'nn eli an tet de lis dan sa eleksion dan 2010 la. E finalman, partou Bérenger ti manke gagn bate dan Rose Hill, li ti ankor 135 vot, mo krwar li ti pou gagn bate dan sa eleksion 2014 la. E kan mwa, dan 14, dan sa eleksion 2014 la, mo ti bat Madam Hanoomanjee par 5000 vot. Mo bat mo adverser par plis ki 5000 vot. Me, donk, apre 2014, mo pe dir zot, li voul met enn sarz lor mwa, parski mwa ki'nn fer lalians ek Travayis. E zordi, li fer lalians ek Ramgoolam la. Mo pa kone, kan nou gagn problem, kisannla li pou al met tor lor kisannla. Li la, li'nn fer lalians ar Ramgoolam, aster zot kone, MMM Travayis an alians la. Me nou bizin poz lakestion, se pa mwa ki'nn fer sa lalians la, oubien li, li fer lalians ek Ramgoolam. Anfin, me seki mo pe rod dir zot, bann kamarad, mo pase. Donk, zordi, lerla mo kit MMM, mo ti al lans le mouvman patriotik, mo res dan lopozision, parski mo pa ti kit MMM pou sot baraz dan gouvernman. Mo ti kapav ale si mo ti anvi fer li, 2015, 2016, 2017, 2018. Mo fer lopozision mem, pandan sa kat bann ane la, e napa, mo ti enn parti indepandan, dan sa lepok la, dan lopozision, ti ena MMM mem, ti ena Travayis. Donk, e a enn serten moman, Duval ti kit gouvernman, ti vinn dan lopozision, zot devret rapel. Donk, selman mwa, mo ti kanmem res, mo ti gard mo lindepandans. E lerla, eleksion vini an 2019. Mo ti ena pou deside ki mo pou fer. Mo ti ena de swa. Mo ti kapav fer lalians avek Ramgoolam oubien PMSD, oubien mo ti kapav fer seki mo fer, fer lalians avek Pravind Jugnauth, le MSM ki ti o pouvwar. Mo'nn bien reflesi, mo'nn get, analiz boukou, mo'nn gete ki lepep la ti anvi dan dernie eleksion. Mo'nn santi, mo'nn pas partou, mo'nn fer mo bann analiz, mo'nn bien reflesi, mo'nn get mo bann dimoun ki ti deryer mwa. Parski depi 2005, MMM inn gagn bate. E depi 2019, ki fer 14 bann ane MMM dan lopozision. Tou so bann dimoun deryer li dan lopozision. E zot devret kone ki zordi, si MMM inn fini koumsa, bann kamarad, se akoz Bérenger, sak fwa li kas gouvernman, trwa fwa li kas gouvernman, toultan li pe rod gagn plis seki donn li, li pa satisfe, li rod bann rezon, e toultan, nou, sirtou mwa, mo touzour lwayal avek li, mo swiv li, mo demisione kom Speaker Lasanble an 82, mo demisione an 91, mo ti minis lazistis, kan li kas gouvernman, mo swiv li. Ti ena lalians MSM, MMM. 95, nou fer lalians ek Travayis, apre enn an edmi, li rekas gouvernman la, mo swiv li. Kan ti ena pou swiv li, mo swiv li, parski toultan mwa, mo ti fer politik prop, pa pou, kouma dir, gagn loner, gagn pouvwar, gagn larzan. Mo ti fer enn politik, mo ti lor prinsip, mo swiv mo lider. Me selman, zordi, si MMM inn fini, parski li'nn tro get touzour so lintere personel. Dan tou eleksion ki vini, dan tou gouvernman ki li rantre, li get so lintere personel, e li pa get tou sa malere ki deryer li la, tou sa militan pandan 15, 20, 25 bann ane, inn kraze, inn gagn difikilte, inn soufer. Parski kifer ou swiv enn parti politik? Ou swiv enn parti politik parski ou ena konfians dan so lider, dan parti la, e parski ou anvi ki ou parti gagne, e ki enn fwa ou parti gagne, li pou travay pou pei, parti la, e li pou travay pou ou osi. Li pou donn ou, li pou fer ou avanse, akoz sa ki ou swiv enn parti politik. Li pou ed ou landrwa, ou vilaz, li pou ed ou mem, kan ou bizin dan enn ti difikilte, parski nou kone se dan gouvernman ki kapav sanz lavi dimoun, transform enn vilaz, enn sirkonskripsion, fer progre, fer proze. Lopozision, li bon, ou koze zoli diskour, ou fer palab, ena fwa, ou atake, ou fer tou kalite kritik, ok. Ena plizier tip lopozision ou kapav fer. Me selman, apar koze, ou fer okenn pouvwar. Me dan gouvernman, ou sanz lavi dimoun. E mwa, mo konn sa, mo'nn dan gouvernman, mwa. Tande, deza, pe dir wi. 2000, 2005, mo ti minis Public Utilities, mo ti minis dilo, CEB, et cetera, wastewater. E dernie fwa mo ti dan gouvernman. Ziska 2019, mo dir zot. Mwa, mo kone ki mo'nn fer dan sirkonskripsion la. Konbien kiksoz mo'nn sanze, konbien kolez segonder mo'nn fer, konbien sant sosial mo'nn fer, konbien sant kominoter mo'nn fer, konbien sant zenes mo'nn fer, konbien sant vie dimoun mo'nn fer, konbien zanfan mo'nn fer gagn travay. Santenn, si pa milie mem. Konbien later mo'nn donn malere. Mwa mem minis inn donn later pli boukou ti dimoun. Mo'nn regilariz milie squatters depi ki mo'nn eli, depi ki mo'nn vinn minis, et cetera. Milie dimoun inn gagn lakaz, inn gagn later avek mwa, pandan ki mo'nn minis. E si zordi mo ankor pe eli, se parski travay ki mo'nn fer 14 an, 15 an de sela, dimoun ankor mazinn sa. E azordi mo o pouvwar, mo pe rekoumanse. Bondie dabor inn fer mwa fer leswa ki mo'nn fer, parski mo ti kapav ale travay ek PMSD, sepa. Mo ti kapav mem retourn dan MMM, zot ti pe dir mwa retourne. E mo ti fini kone. Ki li al ek MMM, ki li al ek Ramgoolam, mo ti fini kone, mo ena ase lexperyans pou zize, e mo ti kone, kouma dir, e Travayis ek MMM pa dan presipis. Parski lepep inn apresie travay ki Pravind Jugnauth inn fer, bann lalwa ki li'nn pase vizavi travayer, bann lalwa ki li'nn pase ek so vie pansion, ek so minimum saler, saler minimum, pansion 9000 roupi, et cetera. Lalwa workers' right, boukou zafer li'nn fer, dimoun ek so metro, ek so bann